Бой начинается. контужен. Скорость перезарядки снижена. В бой! Бой начинается. Есть пробитие. Есть пробитие. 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 Уничтожен. Повреждение Лена, азып сал, пожалуйста. Шанс разрыва увеличен. Повреждён бак. Готов. Пробитие. Бой начинается. Движение невозможно. Готов. Бак повреждён. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Танк уничтожен. В бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Бой начинается. Пробитие. Триплекс восстановлен, обзор нормальный. Есть пробитие. Пробитие. Можно ехать. Есть пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Танк уничтожен. Бой начинается. Танк горит. Повреждена рация. Радиус связи снижен. Повреждение боеукладки. Пожар потушен. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Алғаннарзың ба? Кушать будешь? Хинкали. Бой начинается. Водичку хочешь? Хочешь? Иш вода, пей вода. Внимание! Есть попадание. В бой! Гусеница, повреждение двигателя. Движение невозможно. Есть пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бой начинается. пробита. Броня не пробита. Шанс разрыва увеличен. Танк горит. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждена рация. Радиус связи снижен. Бак повреждён. Повреждение боеукладки. Чуть не взорвалось. Не пробил. В бой! Уничтожен. Попадание. Попадание. Броня не пробита. Пробитие. Пробитие. В бой! Повреждена рация. Радиус связи снижен. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Танк уничтожен. Можно ехать. Повреждение бака. Гусеница сбита, движение невозможно. В бой! ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Радист контужен. Радиус связи снижен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Разбит триплекс. Видимость снижена. уничтожен. В бой! Критическое повреждение двигателя. Движение. Скорость движения и поворотов снижена. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена, можно ехать. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Повреждение боеукладки. Танк уничтожен. В бой! Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Конечно, читкеннең ещё. Да. Повреждена рация. Танк уничтожен. В бой! гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Бой начинается. Сбой! увеличен. Готов. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Уничтожен. Бой начинается.